Ang Birhen sang Barangay Mission Station, isa ka simbahan nga gintukod sang sadtuanay nga Arsobispo sang Capiz nga si Monsignor Joe Advincula kag karon nangin kardinal na kag nagaalagad bilang Arsobispo sang Manila. Suno sa iya Iloilo nga mas maayo gid nga magpalapit ang simbahan sa mga tawo. Iya ini gintukod sang tuig 2013 ini nga simbahan nga ginasakapan sang 5 ka mga barangay. Barangay Balit, Bergante, Bayi kag Calaagos sang Mambusaw kag isa ka barangay pinaramatikan sang Sigma. Tungod ini isa ka simbahan nga kapareho sang iban nga mga parokya, ang pari nga na-assign diri nagahimo sang pamaagi agud madihon kag mapaumuad ang pagtuluhan sang Kristiyanong katiringban nga nasakupan sini. Luwas sina, suno man sa inisyatibo sang pari, nagahimo siya sa mga proyekto kapareho sa pagpatindog sang simbahan, agud ang mga tumuluo may nagakaigo nga lugar sa pagsimba. Isa ka dako ang proyekto nga gintugod sang mission station sang Balit, amo ang pagpahimo sang retablo kag altar. Ini kinsuguran sa pag-ubra sang tuig 2019 kag ini nagabalor sa 2.4 million pesos. Suno sa kasugot sa tag-iya sang Glemed Stained Glass and Fabrication, ang kontraktor, ini pagabayaran amat-amat lang. Bag-o gid lang natapos ang proyekto kag sumulod ang pandemya nga COVID-19. Tanan nga tawo na apektuhan sang sini nga danyos sang COVID-19 kag ang pagbayad sa proyekto na apektuhan man. Padayon ini nga ginabayaran sa amat-amat kag suno sa kalkulasyon ang mga pumuluyo sang sini nga mission station nakabayad na sing 1,235,000 pesos. Kag may nabilin pa nga balanse nga 1,165,000 pesos. Ang atong bag-o nga Arsobispo sang Capiz, si Monsignor Victor Bendico, nagpanumdum kung paano makabulig sa pag-impas kag sa pagbayad sini nga proyekto. Ag iya nadumduman ang mga tumuluo sa mga mbusawnon nga yara sa gwa sang Pilipinas. Diri sa sini nga tinutuyo, nagapangayo kami sang bulig halin sa mga maalwa nga tigipusoon sang mambusawnon. Isa kita kasimbahan nga nagapanglakaton ang amon gid nga pagpasalamat sang inyo kaalwan sa pagbulig kag ang amon man padayon pagpangamuyo para sa inyo tanan.